Halò a h-uile duine, a bheil sibh deiseil airson geama? Sgoinneil. Saoil an tomhais sibh càit am bithinn a' dol leis na rudan a leanas? Peansail. Rùilear. Agus baga-sgoile. Càit am bithinn a' dol leis na trì rudan sin? Bhithinn a' dol dhan sgoil, tha sibh ceart. Nise, tha mi airson innse dhuibh mu dheidhinn leabhar air a bheil Tha Màrtainn MacMhuirich Ùr dhan Sgoil Againn. 'S chaidh an tionndadh Gàidhlig a sgrìobhadh le Joanne NicDhòmhnaill. Anns an stòiridh a tha seo, tha aon sgoilear a' mothachadh cho eadar-dhealaichte 's a tha Màrtainn MacMhuirich an coimeas ris fhèin nuair a tha e a' suidhe ri thaobh sa chlas. Ach tha a bheachd ag atharrachadh nuair a tha Màrtainn a' toirt fiathachadh dhan chlas air fad chun a' phàrtaidh co-là-breith aige. 'S feumaidh sibh an leabhar a leughadh airson faighinn a-mach dè dìreach a bha dol aig a' phàrtaidh aige. Nise, mura bheil an leabhar a tha seo agaibh mar-thà, feuch gun lean sibh an ceangal anns an fhiosrachadh gu h-ìosal airson a cheannach. Sin e bhuamsa an-dràsta ma-thà. Feuch gun cùm sibh oirbh a' leughadh. Tìoraidh!